Ado papatah mangatokan, kok manitiak dari langik yuang batampuangan di bumi, tah kecek urang, tih kecek awak. Gayuang basambuik kato bajawek. Apobilo urang maharagoi awak, tunjuakan 10 kali awak maharagoi urang. Tapi apobilo urang alah manyampiang, awak bae mambulakang. Musuah jan dicari, kok tibo jan mailak. Pantang dek urang Minang maulakan sambah. Sakali ayam jantan masuak galanggang, pantang suruik babaliak pulang, walau ka mati batungkek paruah. Apobilo ditampa pipi awak dek urang sabalah suok, usah diagiahkan pulo pipi sabalah kida. Saba buliah, pandia jan.